Psalm 68, a' leughadh bhon an t-seachdamh earrann, reading from verse 7. Air ceann do shluaigh tra dh'imich thu, a Dhè, san fhàsach fuaigh, chreimich an talamh, thill an speur, an làthair Dhè nan sluagh. Sliabh Shìonai fhèin tha daingeann àrd, chreimich is ghluais gu mòr. An làthair Dhè, Dè Israeil, tha urramach an glòir. Thill thu sa Thighearna gu pailt frasan a-nuas gun dìth, is cuimhnich gus dhùirtich thu air d' oighreachd is a sgìth. Bha fòs do choitheanal 's do shluagh nan còmhnaidh innte, a Dhè, do do bhainnis rinn thu deasachadh do do dhaoinibh bochda fhèin. An Tighearna tha làidir 's treun, leig e a ghuth a-mach, sa chuideachd sin dh'fhoillsich e gu lìonmhor imirceach. Bhon an t-seachdamh earrann. Ceithir rainn. Air ceann do shluaigh tra dh'imich thu, a Dhè, san fhàsach fuaigh. Ann a bhith tighinn a-rithist an seo san fhollais nad làthair-sa. Is gum biodh sinn a' tighinn le eagal agus le ball-chridhe. Oir is e Dia naomh a th' annad, agus nach eil seo air a dhèanamh cho soilleir dhuinn nad fhacal, agus a' bhuaidh a bh' aig an eòlas seo air d' òglaich nuair a thàinig iad nad làthair, agus eadhon air na h-ainglean naomha, ann a bhith a' glaoch ri chèile, Naomh, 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 tha an Tighearna Dia. Agus deònaich gum bi sinne gad urramachadh ann a bhith a' toirt d' ainm air ar bilean, agus ann a bhith ag adhbharachadh air a bhith a' dèanamh adhradh dhutsa. Ach gum biodh an t-eagal sin a-mhàin a tha comasach air a bhith gad urramachadh, air a mheasgachadh leis an dànachd a bhuineas do do shluagh, ann a bhith tighinn a chum roimh chathair gràis. Agus na leig gum bi sinn gad dhealachadh bho chèile. Oir nuair a dhealaicheas sinn bho chèile iad, air an aon làimh cunnart gum bi an Sàtan a' cur bacadh oirnn gun a bhith tighinn gu cathair gràis. Mar nach buineadh e dhuinn a bhith anns an àite sin, mar nach robh barrantas air bith againn a bhith ann. Agus air an làimh eile, ann a bhith gad dhealachadh gu bheil cunnart ann gum bi sinn toirt leinn dànachd nach eil fallain. Dànachd anns am faodadh sinn gun fhiosta dhuinn fhèin a bhith gad shlaodachadh agus a' dèanamh nithean nar seallaidh-ne suarach bu chòir dhuinn a bhith ag urramachadh. Agus 's e gum bi thu fhèin fo do ghràs gar cumail cothromach anns na gnothaichean a tha sin. Agus tha sinn gad mholadh às ùr ma-thà air a' mhadainn seo a-rithist airson do dhìlseachd, gur thòisich a-nuas gach aon mhadainn. Is mòr do dhìlseachd. 'S tha thusa air nochdadh do dhìlseachd anns a' choicheangal shìorraidh a rinn thu ri d' aon Mhab. Chan eil thu a' dol a dh'atharrachadh a' choicheangail a tha sin. Chan eil thu a' dol a shlaodachadh rud air bith a gheall thu. Nì mò a tha thu gu bhith a' dèanamh pàir air do shluagh fhèin, na gad sgaradh fhèin bhuapa, nuair a bhios iadsan ri tuisleachadh agus ri dol à seachran. Ach tha thusa gu bhith dìleas ann a bhith a' coileanadh na h-uile nithean a gheall thu a thaobh do shluaigh. Agus tha sinn gad mholadh gu bheil thusa air an ceann. 'S gur ann mar seo a bha bhon an toiseach. Dìreach nuair a thug thu do shluagh a-mach à tìr na h-Èipheit, nach robh thusa air an ceann. Agus bha sinn a' seinn mun nì a bha sin maille ri chèile, ceann do shluaigh tràth a dh'imich thu, a Dhè, san fhàsach chruaidh. Chreimhnich an talamh thuilt nan speur, an làthair Dhè nan dùl. Agus le gàirdean treun thug thu a-mach iad bhon a' bhraighdeanas anns an robh iad, agus iad lag anmhainneach agus eu-comasach, air iad fhèin mar thràillean a shaoradh bhon a' bhraighdeanas a bha sin. Ach cha b' e a-mhàin an toirt a-mach às a' bhraighdeanas, ach a' frithealadh orra gu fialaidh rè an turas san fhàsach, gam beathachadh le manna bho nèamh, agus iad gan sàsachadh fhèin leis an uisge thug thusa às a' charraig chruaidh. Agus thu mar an ceudna anns a' mheall-neòil tron an là, gam falach bhon oidhche, 's toirt dhaibh dìon bho theas na grèine. Agus anns a' mheall-teine air an oidhche, gu bhith toirt dhaibh solas agus blàths. Thu frithealadh air am feamainn uile, agus na nithean sin mar shamhla 's mar chomharra dhaibh gun robh thu fhèin maille riutha. 'S a dh'aindeoin agus nach chunnaic iad agus na bhlais iad de do mhaithis, Ged a bhiodh iad breabadh nad aghaidh, iad gad bhrosnachadh a chum feirge, agus aon a' glòrachadh sear guidhe, nach biodh sinne a' dèanamh dìmeas air na sochairean mòra a thug thu dhuinn, agus air an liuthad comharra a tha thu a' nochdadh dhuinn, gu bheil thu gar gràdhachadh 's gu bheil thu maille rinn, agus na leig ma-thà gum biodh sinne gad bhrosnachadh a chum feirge, ann a bhith a' gearain ann an dòigh sam bith mu thimcheall do fhreastalan, ach a bhith a' feitheamh gu foighidneach ortsa, agus a bhith gràdhachadh d' fhacal, a' gluasad tre chreideamh, agus ar sùil ort fhèin, agus a' cuimseachadh air a bhith glòrachadh d' ainm. Gum bi thu fhèin a' toirt gach aon againn, mar gum biodh air làimh bho latha gu latha, gar treòrachadh, a' còrdadh ar ceumannan, agus gad nochdadh fhèin dhuinn nad fhacal agus san fhreastal. Cuimhnich oirnn mar choitheanal air a' mhadainn seo, gum biodh acras agus tart na còraich oirnn, agus mur bheil, chan eil an t-iarrtas oirnn às do dhèidh fhèin bu chòir a bhith oirnn. Nach dèan thu ar n-anaman fallain gu bhith acrach mu thimcheall nan nithean sin a chum maith sìorraidh ar n-anam. Agus cuimhnich air gach aon a tha ag aideachadh d' ainm san choitheanal seo, luchd-dreuchd 's luchd-aideachaidh mar an ceudna, gum bi thu tadhal air gach ball, a' leasachadh am feuman uile, buileachadh gràs orra airson gach dleastanas a tha aca ri dhèanamh, agus gan neartachadh anns a' chreideamh, agus mothachail air do làthaireachd fhèin o latha gu latha, gam beannachadh mar an ceudna nan teaghlaichean, beannachadh gach tachras, beannachadh gach neach a bhuineas dhan a' choitheanal, san teaghlaichean 's an dachaighean, gum bi thu tadhal air an sgìre a tha seo ann an latha do chumhachd. Chan urrainn dhuinne am beannachd òrdachadh, buinidh am beannachd dhutsa, chan urrainn dhuinne ach tre do chuideachadh fhèin a bhith ag oidhirpeachadh air a bhith toirt ùmhlachd dhut agus a' dèanamh ar dleastanasan, agus a' tachradh às leth dhaoine, gum bi thusa toileach a bhith ag èisteachd ri tagraidhean do shluaigh agus bhith beannachadh an saothair. Cuimhnich air ar clann 's air ar n-òigridh, bidh iad a' fàs suas mar ghinealach air am biodh d' eagal-sa. O, fadachd oirnn gus am faic sinn do Spiorad ag obair gu èifeachdach nam beatha, agus iad air an dìon bho nithean truaillidh na beatha a tha seo, agus gu nàdarra iarrtas orra mar a bh' oirnn uile às dèidh na nithean a tha sin, agus gun iad a' tuigsinn idir na cunnartan a tha na laighe, am puinnsean a th' anns na nithean a tha sin a chum maith an anam. Gum bi thu gan dìon 's gan glèidheadh, gum bi cuimhneachadh na bhuineas dhan a' choitheanal air an dùnadh a-staigh nan dachaighean 's ann an ospadalan, gum biodh do bheannachd orra 's do làthaireachd aca, agus do fhreastalan air an naomhachadh dhaibh. Cuimhnich mar an ceudna air coitheanalan ar clèire uile, agus coitheanalan ar n-eaglais, agus fianais ar n-eaglais nar rìoghachd fhèin 's ann an tìrean ceudna, gum biodh do bheannachd orra, gum biodh sinn a' meudachadh 's a' dol bho neart gu neart. Bi cuimhneachadh cuideachd air na tha ri bròn, gum bi thu fhèin dlùth ris a' mhuinntir a tha sin, a' toirt dhaibh neart agus comas gu bhith dol air adhart, agus gum bi thu a' naomhachadh am freastal sin dhaibh, ann a bhith gan tarraing thugad fhèin. Cuimhnich air ar rìoghachd, thoir dhuinn luchd-riaghlaidh a bhiodh seasmhach air taobh na fìrinn, luchd-riaghlaidh a bhiodh a' maireachdainn nan caitheamh-beatha, luchd-riaghlaidh a bhiodh ag àrdachadh na nithean sin a bhuineas dhut fhèin, 's a' cumail eisimpleir fa leth fa chomhair an t-sluaigh, gum bi thu a' cronachadh droch dhaoine nar rìoghachd, a mhiannaicheadh sgrios a chur air d' fhacal nam biodh sin nan comas, a lùigeadh cur às do laghan air an suidheachadh id fhacal, a lùigeadh cur às don an t-Sàbaid, cur às do fhianais do shluaigh. Cronaich a' mhuinntir a tha sin, agus deònaich gun tigeadh tu ann an latha do chumhachd, ann a bhith gam beothachadh dhutsa, agus mar sin ag iompachadh mòran. Cuimhnich air ar ban-rìgh 's air ar teaghlach, gum biodh do dhìon orra, 's gum biodh iadsan gan tilgeil fhèin air do chùram, gum biodh d' eagal an riaghladh am beatha. Cuimhnich air gach rìoghachd far a bheil aimhreit is cogadh, iomadh seòrsa de thrioblaid de dh'aimhir. Gum bi thusa a' tadhal nan rìoghachdan a tha sin, agus gum bi sinn a' faicinn sìor fad farsaingeachd an t-saoghail, agus soisgeul Ìosa Crìosd air a shearmonachadh gu èifeachdach, agus mòran ann an siud a' pilleadh air ais bhon amaideas thugad fhèin. Cuimhnich air na tha a' coinneachadh nad ainm air an latha an-diugh mar a tha sinne, gum bi thu a' beannachadh is a' saorachadh do shluaigh uile, gum bi thu a' beannachadh gach teachdaire fa leth, agus cuimhneachadh orrasan mar an ceudna a tha a' coinneachadh timcheall bòrd an Tighearna. Bi maille rinn a-nise, thig a-mach maille rinn dhen oidhche. Bi gar dìon bho gach cunnart, bho gach buaireadh, thoir dhuinn a bhith a' faicinn truaillidheachd ar n-anam, gu bhith ag aideachadh ar peacaidhean, gu bhith a' miannachadh naomhachd an taobh a-staigh, naomhachd bhon an taobh a-muigh mar an ceudna. Agus gum bi thu maille rinn a-nis ann an leughadh d' fhacail, seinn do chliù, ann am mìneachadh nan Sgriobtairean, agus tu às an uile chionta, sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal an Tighearna ann an Soisgeul a rèir Mhata san 18mh caibideil thairis air an 20. The Gospel according to Matthew and chapter 28. An dèidh na Sàbaid, aig briseadh na fara air a' chiad latha den t-seachdain, thàinig Moire Magdalene agus a' Mhoire eile a dh'fhaicinn na h-uaighe. Agus feuch, bha crith-thalmhainn mhòr ann, oir thàinig aingeal an Tighearna a-nuas o nèamh, agus air teachd dha thàirich e a' chlach on doras, agus shuidh e oirre. Agus bha a ghnùis mar ghealanach, agus aodach geal mar nacaid. Agus air eagal roimhe chreanaig an luchd-coimhead, agus chaidh iad an riochd mairbh. Ach fhreagair an t-aingeal agus thuirt e ris na mnaoibh, Na biodh eagal oirbhse, oir tha fhios agam gu bheil sibh ag iarraidh Ìosa a chaidh a cheusadh. Chan eil e an seo, oir dh'èirich e mar a thuirt e. Thigibh, faicibh an t-àite an robh an Tighearna na laighe. Agus imichibh gu luath agus innsibh da dheisciobail gun do dh'èirich e o na marbhaibh, agus feuch, tha e a' dol romhaibh do Ghalile. An sin chì sibh e, feuch, thuirt mise ribh e. Agus dh'imich iad gu luath on uaigh le eagal agus mòr-ghàirdeachas, agus ruith iad a dh'innse da dheisciobail. Agus ag imeachd dhaibhsan a dh'innse da dheisciobail, feuch, thachair Ìosa fhèin orra, ag ràdh, Fàilte dhuibh. Agus thàinig iad am fagas dha, agus rug iad air a chosaibh, agus rinn iad adhradh dha. An sin thuirt Ìosa riutha, Na biodh eagal oirbh, imichibh, abraibh ri mo bhràithrean iadsan a dhol do Ghalile, agus an sin chì iad mi. Agus an uair a bha iadsan ag imeachd, feuch, thàinig cuid de na luchd-faire dhan a' bhaile, agus nochd iad do na h-àrd-shagartaibh gach nì a thachair. Agus air coinneachadh dhaibhsan an ceann a chèile, maille ris na seanairean, agus air gabhail comhairle dhaibh, thug iad mòran airgid do na saighdearan, ag ràdh, Abraibhse gun tàinig a dheisciobail anns an oidhche agus gun do ghoid iad e, an uair a bha sinne nar cadal. Agus ma chluinneas an t-uachdaran seo, cuiridh sinne impidh air, agus nì sinn sibhse tèarainte. Agus ghabh iad an t-airgead agus rinn iad mar a theagaisgeadh dhaibh. Agus tha a' chainnt seo air a h-aithris am measg nan Iùdhach gus an là an-diugh. An sin chaidh an t-11 deisciobail do Ghalile, dhan a' bheinn far an do dh'òrdaich Ìosa dhaibh. Agus an uair a chunnaic iad e, rinn iad adhradh dha, ach bha cuid aca fo amharas. Agus thàinig Ìosa agus labhair e riutha, ag ràdh, Thugadh dhòmhsa gach uile chumhachd air nèamh agus air talamh. Uime sin, imichibhse agus dèanaibh deisciobail de gach uile chinnidh, gam baisteadh ann an ainm an Athar, agus a' Mhic, agus an Spioraid Naoimh, a' teagasg dhaibh gach uile nì na dh'àithn mise dhuibh a choimhead, agus feuch, tha mise maille ribh a ghnàth gu deireadh an t-saoghail. Amen. An Tighearna a bheannaicheadh dhuinn leughadh a' choinneamh-fhacail, 's dha ainm gu robh a h-uile cliù. Leughaidh sinn air adhart gu bhith a' seinn a-nis às an 112 salm thairis air an, Psalm 91. Agus leughaidh bhon an 13mh earrann, reading from verse 13. Air leòn is air nathair nimh, gun tòrainn saltrar leat, tonnfaidh tu an dràgon sìos le do chois, 's an leòn òg le do nart. O chionn gur ionmhainn leis-san mi, 's sàr-fhuasgladh bheir mi dha, air m' anam o chionn gur eòlach e, àrdaicheam e gach latha. Gaoraidh e orm is freagraidh mi, nar trioblaid bidh mi leis. Onair is urram bheir mi dha, is fuasglaidh mi e gu deas. Le saoghal fad is maireannach, sàsaicheam e gu leòr, mo shlàinte dhàsan mar an ceudn', shoillsichidh mi gu mòr. Na h-earrainnean a tha sin, an 124 salm bhon an 13mh earrann, o chionn gur ionmhainn leis-san mi, bhon an 13mh earrann, air leòn is air nathair nimh, gun tòrainn saltrar leat. Tha mi a-nis a' ionnsachadh leabhar Ghenesis, an 9mh caibideil thairis air an 40, agus an 10mh earrann. Genesis chapter 49 and verse 10. Cha dealaich an tlachd riaghaill ri Iùdah, no lagh tabhartair o eadar a chosa, gus an tig Silo, agus dhàsan gèillidh na slòigh. Is agus sa chaibideil a tha seo, beannachadh Iàcoib mus do bhàsaich e, 's ann an seo am beannachadh a chaidh a thoirt do Iùdah. Agus ged as e na mic a bha fa chomhair aig an àm a bha seo, bho gach mac, tha sinn a' faighinn na 12 threubh. Agus sinn a' faicinn gun robh an treubh a bha seo, treubh Iùdah, gu bhith fa leth sònraichte am measg nan treubhan eile. Agus gu bheil e a' toirt dhuinn cunntas an seo anns a' bheannachd a thug e do Iùdah, a thaobh cho sònraichte agus a bha an treubh seo gu bhith. Nis, a' chiad rud a tha e ag ràdh rinn an seo, 's e nach dealaicheadh tlachd riaghaill ri Iùdah. Nis, mar a bhios sinne a' tuigsinn tlachd riaghaill, bidh sinne a' ceangal tlachd riaghaill ri rìgh no ri ban-rìgh. Nis, chan ann san deagh sin 's urrainn dhuinn tuigsinn na briathran seo idir. Agus nuair a bha Rìgh Shòl air a shuidheachadh an toiseach air na treubhan uile, bha agad aon rìgh agus an 12 threubh fear. Nis, chì sinn às dèidh sin sgaradh a' tighinn eadar treubh Iùdah agus na treubhan eile. Agus ma tha cuimhne agaibh ann an làithean Dhaibhidh fhèin, mar a bha Daibhidh an sin, tomhas mòr de cheangal aige ri Amasa, agus bha Amasa mar gum biodh a' dèanamh a dhìcheall gus an toireadh e Iùdah agus an còrr de na treubhan còmhla ri chèile gu bhith fo aon rìgh. Agus mar sin a thuilleadh air Iùdah fhèin, cha b' urrainn do na treubhan eile a ràdh gun robh tlachd riaghaill acasan dhaibh fhèin, 's e sin gun robh rìghrean fa leth aig gach treubh. Gidheadh bha tlachd riaghaill aig gach treubh. Agus 's e anns an t-seagh seo, an iongnadh Gàidhlig air tribal constitution. Agus 's ann anns an t-seagh sin a dh'fheumas sinn tuigsinn an tlachd riaghaill mu bheil ri labhairt an seo. Chionn bha cuid a' faighinn coire ris na briathran seo, agus iad ag ràdh, dè mu dheidhinn Iùdah, nuair a chaidh Iùdah ann am braighdeanas do Bhabilon, nach robh an uair sin an nì a th' air a labhairt an seo, nach robh e air a bhriseadh. Agus nam biodh tu a' coimhead air tlachd riaghaill gu mionaideach, mar a tha sinn, mar a thog mi anns a' chiad àite, sin an co-dhùnadh gun an fheum thu tighinn. Ach ma tha thu gu bhith a' sealltainn air an tlachd riaghaill anns an dàrna dòigh anns an nochd mi dhuibh, cha deachaidh mar sin an tlachd riaghaill a thoirt air falbh bho Iùdah. Nis, mar a tha e ag ràdh, tlachd riaghaill ri Iùdah, no lagh thabhartair. Nis, cha robh leithid de rud le lagh thabhartair ann an treubh air bith ann an Israel. B' e lagh thabhartair Israel Dia fhèin, cha b' e duine, Dia fhèin. Agus mar sin, dè tha a' bheannachd a tha seo, no an fhàidheadaireachd a tha seo a' ciallachadh? 'S e a tha e a' ciallachadh, a chàirdean, nach luchd mìneachaidh an lagh, agus bhuineadh sin do na Lèbhitich. Agus tha, agus cha bhuineadh e do na Lèbhitich do threubh Iùdah. Tha sin fìor, ach ma thionndaidheas tu a dh'ionnsaigh Dàrna Leabhar Eachdraidh nan Rìgh, ma gheibh sinn dìreach grèim air, Agus an 11mh caibideil agus an 13mh earrann, chì sinn ge-tà gun tàinig na Lebhitaich gu bhith maille ri clann Iùdah. Agus thàinig na sagairt agus na Lebhitaich a bha ann an Israel uile dh'ionnsaigh às an crìochaibh uile, oir dh'fhàg na Lebhitaich am fo-bhailtean agus an sealbh, agus thàinig iad gu Iùdah agus gu Ierusalem, agus mar sin air adhart. Agus sinn a' faicinn mar seo, a chàirdean, gun robh na Lebhitaich, gum buineadh e dhaibhsan a bhith mìneachadh lagh Dhè. Sinn a' labhairt mu dheidhinn lagh Dhè, feumaidh sinn gabhail a-steach an dàrna cuid, lagh mhoralta Dhè agus lagh na deas-gnàth mar an ceudna. Agus mar seo, anns a' ghealladh, ag ràdh gum biodh iadsan a bha comasach air a bhith mìneachadh an lagh, gum biodh iadsan mar an ceudna ann an Iùdah gus an tigeadh Silo. Agus an ath rud, lagh, no lagh thabhartar eadar a chosa gus an tig Silo. Nise, tha cuid ag ràdh gu bheil seo a' ciallachadh gum feumar a' mhuinntir a bha seo a bhith air am breith ann an Iùdah fhèin, is gur e sin an nì mun a bheil an fhàidheadaireachd a tha seo ri labhairt. Ach 's ann a dh'fheumar na briathran sin a thuigsinn mar a bha e cleachdte aig sgrìobhaichean a bha nan suidhe ann an taigh aig casan iadsan aig an robh ùghdarras orra, agus gur e siud an t-àite a bhuineadh dhaibh, agus gur ann mar sin a bha na Lebhitaich mar luchd-mìneachaidh an lagha, mar gum biodh nan suidhe ann an taigh aig casan Iùdah, ann a bhith mìneachadh lagh Dhè do chlann Iùdah, gus an tigeadh Silo. Nise, tha an t-ainm a tha seo air a thogail, cha chreid mi nach e trì tursan air fhichead anns na Sgriobtairean. Air a thogail dà thuras air fhichead eadar leabhar Iosua agus leabhar Shamuel. Ach chan eil e air a thogail ach aon turas anns na Sgriobtairean mar a tha e gu bhith air a thuigsinn anns an earrainn seo. Dà thuras air fhichead eadar leabhar Iosua agus leabhar Shamuel, 's ann a tha e an sin a' ciallachadh baile air an robh an t-ainm Silo. 'S bha baile a bha sin an taobh a tuath de Bhetel. Agus 's e baile anabarrach trang a bh' ann ann an làithean Iosua. Agus nuair a thig thu air adhart gu làithean Shamuel, siud am baile far an deachaidh an tàillean a shuidheachadh. Agus sin a' nochdadh dhuinn cho samhlachail 's a bha Silo a' ciallachadh ach rud eadar-dhealaichte. Tha e doirbh dèanamh a-mach gu mionaideach dè tha am facal a' ciallachadh. Tha cuid ag ràdh gu bheil e a' ciallachadh sìth agus soirbheachadh. Cuid eile gu bheil e a' ciallachadh fois. Cuid eile gu bheil e a' ciallachadh a' mhac, agus cuid eile gur, mar a their an Feminine Gender air, ag ràdh gur e a tha e a' ciallachadh ach a mac. Agus cuid eile gur e a tha e a' ciallachadh ach teach. Ach tha fios againn uile, 's tha na h-uile aon de na nithean sin, gu bheil e an seo a' labhairt mu theach a' Mhesiah. Agus smaoinich, a chàirdean, gur e a bhith a' dèanamh sìth an dòigh as fheàrr a bhith a' tuigsinn dè tha am facal seo a' ciallachadh. Mar sin, feuch gum b' e aig an àm a bha seo, an rèir beannachd Iùdah, a' nochdadh gu soilleir gum biodh slat-riaghaill agus lagh tabhartair ann an Iùdah gus an tigeadh Silo. Agus cho luath agus a thigeadh Silo, cha robh an gealladh a bha sin a thaobh Iùdah gu bhith seasamh na b' fhaide, ach gu ruige an uair ud gum biodh seo a' seasamh. Bhiodh Dia na fhreastal a' cur dìon air Iùdah, gus am biodh an làmh a tha seo air briseadh agus esan a bha air a ghealltainn a' teachd. Nise, tha sinn a' faicinn anns a' Bheurla gur e facal cinnteach a th' agad an seo. Anns a' Ghàidhlig, am facal gèilleadh. Tha gèilleadh a-nis nas slaodaiche air am facal sa chiad chànan, ach tha facal sa chiad chànan a' gabhail a-steach cinnteachadh mar an ceudna. Oir 's e iadsan tha gu bhith gèilleadh dha, tha gu bhith cruinneachadh thuige. Agus mar sin iadsan a tha cruinneachadh thuige, tha iadsan gu bhith a' gèilleadh dha. Agus mar sin, ann a bhith sealltainn na briathran seo, bidh mi a' dol aon uair gu gèilleadh 's aon uair gu cruinneachadh, tha sinn a' dèiligeadh ris an aon fhacal. Nis, 's e an dàrna pàirt den earrann seo air a bheil sinne airson sùil a thoirt an-diugh, 's e sin na briathran ud, agus dhàsan gèillidh na slòigh. Tha sinn a' faicinn gu bheil teachd Shìlo agus gèilleadh na slòigh, an dà rud a tha sin air an ceangal ri chèile. Agus chan urrainn iad a bhith air an dealachadh bho chèile. Cho luath agus a thigeadh Sìlo, gum biodh an uair sin na slòigh a' gèilleadh dhàsan, no gum biodh na slòigh air an cruinneachadh no air an tarraing thuigesan. 'S e tha Crìosd e fhèin ag ràdh sin, nam biodh e air a thogail suas ann an talamh, gun tarraingeadh e na h-uile dhaoine thuige. Agus anns a' chaibideil a leugh sinn an siud, maille ri chèile, sinn a' faicinn mar a tha na slòigh uile gu bhith air an cruinneachadh thuigesan. Nach tug e an àithne dhan an eaglais a dhol a-mach leis an t-soisgeul agus an soisgeul a shearmonachadh do na h-uile dhaoine. Sinn mar seo a' faicinn, a chàirdean, mar a tha obair na h-eaglais, teagasg an t-soisgeil, gairm èifeachdach o obair Spiorad Naomh anns an obair sin co-dhiù, obair na ghineamhainn, agus freastal Dhè, a h-uile dad a tha sin air an ceangal còmhla ri chèile ann a bhith a' coileanadh briathran an fhàidheadaireachd a th' againn an seo. Nise, tha fios againn gu litireil nuair a thàinig Crìosd gun robh e a' tarraing dhaoine timcheall air. Bhon an leth-a-muigh bha e gan tarraing. Agus nach eil an soisgeul fhèin a' dèanamh soilleir dhuinn gun robh mòr-shluagh ga leantainn air sgàth nam mìorbhailean. Agus bha e anns an t-seagh sin a' tarraing tòrr thuige. Ach b' ann anns an t-seagh sin a bha each-oibrichear a' labhairt an seo. Agus nuair a thug sinn sùil air mar an-uiridh air na beannachdan a tha sinn a' faighinn an seo, a bha Iàcob a' nochdadh do gach mac, cha b' e idir iarrtas a chridhe a bha anns na beannachdan a bha seo. 'S mathaid an-dràsta, teaghlach aig duine an siud, 's mathaid gum biodh barrachd ceangal aig an athair le aon de na mic, no ris a' mhàthair ri aon de na nigheanan. 'S mathaid gum biodh duine buailteach a bhith a' lùigeadh beagan a bharrachd air an son na bhiodh iad a' lùigeadh airson càch. Ach chan e sin a th' agad anns na beannachdan a tha seo ann. 'S e a th' agad an seo ach fàidheadaireachd Dhè, agus cha robh e comasach do Iàcob am beannachd a bhuineadh do Reuben, am beannachd a bha sin a thoirt maide do Levi. Bha gach treubh agus eile-bheannachd fhèin. Agus e comasach sin, eadhon mar a bha Isaac fhèin nuair, ged a bha e a' miannachadh, uill, bhuineadh co-dhiù a' bheannachd do Esau anns a' chiad àite, a chionn gur e a' chiad neach a chaidh a bhreith. Ach 's e a' chùis gun robh Isaac gu math na bu dlùithe air Esau na bha e air Iàcob. Agus ged nuair a fhuair e a-mach gur e Iàcob a fhuair a' bheannachd, bha e comasach dha an nì a bha sin atharrachadh. Agus dh'aidich e fhèin gum biodh an nì mar sin. Am beannachd a chaidh a bhuileachadh air Iàcob, gum biodh am beannachd a bha sin air a choileanadh, ged a b' ann tro cheilg, mar gum biodh, a fhuair Iàcob am beannachd. Tha an aon rud fìor an seo, cha robh dòigh anns am b' urrainn Iàcob atharrachadh na beannachdan a bha seo. Bha na beannachdan a bha seo bho na flathanasan agus ann an àm taitneach Dhè bhiodh gach beannachd air a choileanadh. Agus tha seo a' nochdadh dhuinn, a chàirdean, an ùine mhòr a bheir e aig amannan mus bheil geallaidhean air an coileanadh. Bidh sinne a' saoilsinn gum bu chòir do gheallaidhean a bhith air an coileanadh, cha mhòr ann am priobadh na sùla, no ann an latha no dhà, no ann an ionad sheachdain, no ann am mìos no dhà. Agus ma thogras an Tighearna, 's urrainn dha sin a dhèanamh. Ach chì sinn gu tric anns na Sgriobtairean fhèin, mar a thug e mìltean de bhliadhnaichean mus robh cuid de gheallaidhean air an coileanadh. Agus seallaibh fhèin an liuthad rud a thachair ann an eachdraidh Iùdah fhèin, thar na ceudan, thar cheudan de bhliadhnaichean, mìltean de bhliadhnaichean, gus an robh na briathran seo mu dheireadh air an coileanadh. Agus chan e a-mhàin gu bheil e a' nochdadh dìlseachd Dhè ann a bhith a' coileanadh an gealladh a bha seo, ach a' nochdadh cuideachd dìlseachd Dhè na fhreastal anns an dìon a bha e a' cur air Iùdah, a dh'aindeoin agus an liuthad trioblaid a choinnich riutha, dheamhan iad a bhith a' dol ann am braighdeanas, agus na h-àmhgharan 's an cruaidh-chàs a bha mar sin nan canachar, ga dhèanamh, ga ghlèidheadh agus ga giùlain gu ruige a' mhòmaid a bha siud anns an robh e a' coileanadh a ghealladh fhèin. An aon rud fìor mu dheidhinn an t-sluaigh cuideachd. Gach gealladh a bhuineas dhaibhsan, tha e a' dol a choileanadh na geallaidhean a tha sin na àm fhèin. Agus gu ruige an t-àm anns am bi e a' coileanadh na geallaidhean sin, aig an dìon 's e a' cumail suas, iadsan a' tuisleachadh gu dìreach esan a' cur cùl riutha, ga tarraing thuige fhèin a-rithist, agus e a' socrachadh a-rithist an cois air carraig, agus a' cur òran nuadh air am bilean. Sin a thachair cho tric ann an eachdraidh sluagh Dhè, agus esan anns gach nì a tha sin, anns gach ceum a tha sin, a' nochdadh a dhìlseachd. Uill, mar a thuirt mi, 's ann ma-thà tro mheadhan an Phalais a bha an dàrna pàirt den ghealladh a bha seo gu bhith air a choileanadh. A thaobh a' chiad phàirt den ghealladh, bha sin a-mach às làmhan dhaoine. Bhuineadh e do Dhia a-mhàin, an t-àm a bha siud a thagh e fhèin bho shìorraidheachd, anns am biodh am Mesias a' teachd a dh'ionnsaigh an t-saoghail, bhuineadh an t-àm sin dhàsan. Agus cha robh làmh aig duine anns a' chùis sin. Ach anns an dàrna pàirt a tha seo, dhàsan dh'èileadh na slòigh uile, tha sinn a' faicinn gu bheil e gu bhith a' cleachdadh meadhan an Phalais ann a bhith a' coileanadh am pàirt sin den ghealladh. Agus mar a thuirt mi cheana, ag obair ann a shin tron eaglais. Chan eil an Spiorad Naomh gu bhith ag obair far nach eil eòlas air an fhacal. Far a bheil neach air bith, no far a bheil rìoghachd air bith, ann an dorchadas, a bhuineas dhaibhsan a tha aineolach air facal Dhè, far nach cualas iomradh riamh mu fhacal Dhè, chan eil an Spiorad Naomh gu bhith ag obair gu èifeachdach anns na suidheachaidhean a tha sin. Mar sin, far a bheil am facal air a leughadh 's am facal air a shearmonachadh, faodar dùil a bhith againn gum bi Spiorad Naomh ag obrachadh anns na suidheachaidhean a tha sin. Agus mar sin, tha sinn a' faicinn an toiseach an nì, an t-uallach trom a tha air a chur air an eaglais, gu bhith a' dol a-mach leis an t-soisgeul a dh'ionnsaigh na h-uile dhaoine. Agus chan urrainn dhuinne bacadh a chur air an soisgeul a bhith air a shearmonachadh do neach air bith. Feumaidh e a dhol a-mach 's a shearmonachadh do na h-uile. Tha e dìreach mar lìon mòr, lìon mòr, a chàirdean. Agus cha bhuineadh don an eaglais idir cò tha gu bhith air a ghairm gu èifeachdach agus cò nach eil. Buinidh an t-ùghdarras a tha sin don an Tighearna a-mhàin. Agus mar sin, feumaidh an soisgeul a dhol a-mach do na h-uile. Agus an uair sin a' faicinn air a cheangal ris a sin freastal Dhè fhèin. Agus cho dìomhair agus tha freastal an Tighearna. Nuair a sheallas tu idir air cùisean fa leth dhuinn anns an Tiomnadh Nuadh a-mhàin, mar a bha an Tighearna an siud na fhreastal, a' toirt fhacal fhèin a dh'ionnsaigh a' mhuinntir sin a bhuineadh don an àireamh ud a thug e don a' mhac bho shìorraidheachd. Chì sinn an sin Lydia na boireannach dòigheil, moralta, ag adhradh an siud agus gu ruige an t-àm a bha sin, i ann an aineolas air slàinte Dhè ann an Ìosa Crìosd. Agus gabhaidh an Tighearna na fhreastal a' stiùireadh abstol fhèin, an t-abstol Pòl, gus an dearbh àite ann an siud air taobh na h-aibhne, far an robh i fhèin 's muinntir eile ri cruinneachadh air an t-Sàbaid, a chionn gum biodh iad ri bhith ag ùrnaigh. Agus tha i ag èisteachd ris an abstol, an Tighearna a' fosgladh a cridhe. Agus sinn a' faicinn an sin gun robh mar gum biodh an t-atharrachadh a thàinig air Lydia dìreach mar atharrachadh a bha dìreach ann fhèin cho, mar gum biodh cho ciùin, chan eil iomradh againn air dìteadh mòr a bhith oirrese, 's i a' faicinn dìomhaireachd a peacaidhean, 's i ann an iomadh-cheist airson iomadach latha, chan e sin a th' againn idir, ach i ag èisteachd an siud, agus a cridhe air fhosgladh, 's i a' gabhail a-steach facal Dhè, agus i a' tighinn a chum eòlas slàinteil air an Tighearna. Agus a-rithist sinn a' faicinn mu choinneamh sin dìomhaireachd freastal Dhè ann an iompachadh fear-coimhead a' phrìsein. Nam biodh, a chàirdean, an nì ud ann an làmhan an duine, cha b' e siud an dòigh a bhiodh an duine air a chleachdadh. Ach cha b' ann ann an làmhan duine a bha seo ann. Bhiodh an duine air gabhail seachad air an duine bhochd. Bhiodh an duine buailteach air pàireadh a dhèanamh air fear-coimhead a' phrìsein. Ach cha b' ann mar sin a bha an Tighearna a' cur Pòl agus Sìlas ann an slabhraidhean taobh a-staigh a' phrìsein a bha sin, agus gun ach aon adhbhar ann, cho fad 's as urrainn dhuinn a thuigsinn, a thuilleadh air smàinte gun deachaidh muinntir eile atharrachadh mar an ceudna, tha an fhìrinn na tost mun an nì a tha sin. Chan urrainn dhuinn ach a bhith a' labhairt mar an nì a thachair agus an nì a tha ainmeach anns an fhìrinn. Gun deachaidh an cur a-steach dhan an t-suidheachadh a bha sin, a chum agus gum biodh iad a' toirt soisgeul Ìosa Crìosda a chum an duine bhochd a bha sin, agus esan air a theàrnadh. Agus sin a' nochdadh dhuinn, ged air an aon làimh, an Tighearna gu bhith cruithneachd a shluagh fhèin aige, ged chan eil e ga cruithneachd às eugmhais meadhanan. Agus na meadhanan, a' cleachdadh anns na nithean a bha sin, a' cleachdadh fhacal, an Spiorad agus cuideachd an duine, an duine mar inneal na làimh ann a bhith a' toirt an fhacail a dh'ionnsaigh a' mhuinntir a bha siud. Agus 's ann mar sin, a chàirdean, a tha cùisean gus an là an-diugh. 'S ann tre shearmonachadh an t-soisgeil, tre leughadh na fìrinn, sin an dòigh anns am bheil e gu bhith air a bheannachadh do shluagh, agus gu h-àraid tre mìneachadh na fìrinn, agus gur e an Tighearna fhèin a thug an t-ùghdarras a tha sin don an eaglais a bhith a' dol a-mach an siud leis an t-soisgeul, agus bhith a' cur fìrinn Dhè fa chomhair na h-uile. 'S ma bhitheas, a chàirdean, càit a bheil am facal air a leughadh no air a shearmonachadh, faodaidh sinn a bhith a' gabhail tron dòchas math, mas toil le Dia, gum faod e am facal a tha sin a bheannachadh ann a bhith ag iompachadh iadsan a tha ann an dorchadas. Agus taobh eile na cùise 's e seo, tha am facal, a chàirdean, gu bhith a' dèanamh obair fhèin. Nach eil e air an aon làimh mar an t-òrd a bhriseas sìos a' chreig. Agus air an làimh eile, tha e mar an t-uisge. Is aig an fheadhainn a tha an t-uisge, an cumhachd a th' aige gu bhith a' dèanamh rud lom, rud a dh'fhaodadh a bhith biorach ann fhèin, co-dhiù, le na siantan 's thar nam bliadhnaichean, mar a dh'iarradh thu, nì e rud a tha sin lom. Agus saoilidh sinne uaireannan nach eil sinn a' faicinn 's mathaid ann an leth a-muigh am facal a' toirt cus buaidh air daoine. Cuimhnichibh, tha an Tighearna ag urramachadh fhacal fhèin. Chan e idir an teachdaire a tha e ag urramachadh ach fhacal fhèin. Leis an taobh eile air a' chùis sin, feumaidh sinn a bhith faiceallach. Bu chòir dhan a h-uile tha seasamh os cionn na fìrinn bhith dìleas do fhacal Dhè. Ged as urrainn dhan an Tighearna fhacal fhèin a bheannachadh, na bi cò na bilean air am bheil fhacal, co-dhiù mar a thog mi, feumaidh tu bhith faiceallach an sin, no dh'fhaodadh tu tighinn chun a' choitheanail, uill, nach coma dè tha duine, co-dhiù tha duine dìleas no nach bi, mas e am facal fhèin tha Dia a' dol a bheannachadh. Tha e a' nochdadh dhuibh ach ùghdarras an Tighearna, àrd-uachdaranachd an Tighearna. Dheamhan ged a dh'fhaodadh am facal a tha seo a bhith air bilean an fhaicinn a chum a' dèanamh milleadh, gu bheil an t-ùghdarras an comas aig an Tighearna an dearbh fhacal a tha sin a bheannachadh. Leis, chan ann mar sin a tha e ag obair gu nàdarra, ach tre shearmonachadh an t-soisgeil, agus buinidh e dhaibhsan uile a chaidh a-mach leis an t-soisgeul anns a' chiad àite, aithne shlàinteil a bhith aca air Ìosa Crìosd, mura h-eil aithne shlàinteil acasan air Ìosa Crìosd, ciamar as urrainn dhaibh a bhith a' cur gràdh Dhè ann an Ìosa Crìosd fa chomhair muinntir eile, ciamar as urrainn dhaibh a bhith ag ràdh ri luchd-èisteachd, blaiseadh agus faicibh seo gur math agus gur milis Dia. Tha e comasach sin a dhèanamh. Sinn a' faicinn ma-thà an Tighearna ag obrachadh tron an eaglais, ag obrachadh tre fhreastal mar an ceudna, ach ge-tà anns a' chiad àite, cò tha a' cruinneachadh nan slòigh uile do dh'ionnsaigh san a chomas a bhith iad a' gèilleadh dha, tha an Spiorad Naomh. Chan urrainn dhan an eaglais an còrr a dhèanamh, ach mar gum biodh an talamh a bhriseadh sìos, an sìol a chur, 's an sìol uisgeachadh 's a thuilleadh air sin, chan eil comas aig creutair air bith beatha a thoirt dhaibhsan a tha marbh. 'S buinidh e dhan an Spiorad Naomh a-mhàin a bhith ga ghineamhainn an duine, agus mar sin an duine air a ghairm gu èifeachdach tron fhacal. An dearbh fhacal a chuala e airson iomadach bliadhna agus nach tug buaidh air bith air, ge cho luath agus tha duine air a ghineamhainn, tha e an uair sin comasach a bhith a' cluinntinn facal Dhè gu fìor, agus am facal an uair sin a' tighinn thuige le cumhachd. Tha cuid ag ràdh gur e am facal fhèin a tha a' cur a' bheatha san anam, agus gur ann mar sin a tha duine air a ghineamhainn agus air a ghairm gu èifeachdach. Tha tìoraidhean eile ag ràdh chan ann, gur e a th' ann an obair an ath-ghineamhainn ach cruthachadh nuadh, nach eil am facal idir anns an obair a tha sin. Gur e a tha sin ach obair a bhuineas dhan an Spiorad Naomh a-mhàin, gu bheil esan a' dèanamh an obair dhìomhair a tha sin anns an anam. Nuair a tha an uair sin am facal a' tighinn a dh'ionnsaigh an anam, tha an t-anam comasach air a bhith ag èisteachd ris an fhacal agus a' gabhail ris agus a' toirt ùmhlachd dha. Co-dhiù, a chàirdean, ma bhitheas mar sin gu leòr eadar a' chùis, seo an nì cudromach, gum buin an obair a tha sin dhan an Spiorad Naomh, agus nach eil neach air bith air iompachadh às eugmhais an Spioraid agus am facal. Chan eil e gu diofar gu dè an liuthad rud eile a dh'fhaodadh an Tighearna a chleachdadh na fhreastal. Ged chan eil rud air bith a' dol a dh'iompachadh an duine ach an Spiorad agus am facal. Agus mar a thog mi cheana, 's iomadh rud a chleachdas an Tighearna san fhreastal. Dh'fhaodadh e euslain a chleachdadh, dh'fhaodadh e crith-thalmhainn a chleachdadh, dh'fhaodadh e bàs an teaghlaich a chleachdadh, dh'fhaodadh e cruaidh-chàs a chleachdadh, iomadach rud a chleachdadh. Ach ge-tà, chan eil sin ann fhèin a' dol a dh'iompachadh duine sam bith. Seall thusa an-dràsta, nuair a tha an t-eagal a' toirt buaidh air duine, is mar a stad an sin, abair gun deach duine anabarrach dlùth air a' bhàs. Agus thuig e gun robh e dlùth air a' bhàs, ach robh ceum on a' bhàs. Agus gu dearbh gun deach e a shaoradh, deach e a shaoradh. Chì thu a' bhuaidh a bhios sin air cuid de dhaoine, gu h-àraid ann an tìr an t-soisgeil. Bheir e buaidh orra. Agus 's ann a chì thu atharrachadh nam beatha. Agus bidh daoine a' co-dhùnadh gu bheil obair gràis a' tòiseachadh nam beatha. Ach ge-tà, mar a tha leantainn eagail, thig leotha trì, ceithir, còig, sia mìosan. 'S math gun tig e cho fada le bliadhna. 'S math gun tig e dheaghan beagan nas fhaide na bliadhna. Agus mu dheireadh thall, chì thu nach robh dad ann ach eagal. Nis, taobh eile na cùise, dh'fhaodadh an Tighearna an suidheachadh a tha sin a bheannachadh do dhuine, ach ma tha e a' dol ga bheannachadh do dhuine, chan e eagal a-mhàin a tha gu bhith san chùis, ach am facal agus an Spiorad mar an ceudna. Agus sin an duine a tha a' dol a mhairsinn, sin an duine a tha a' dol a sheasamh, sin an duine a tha a' dol a thoirt a-mach toraidhean an Spioraid, sin an duine a tha gu bhith glòrach don Tighearna, sin an duine a tha gu bhith a' dol bho neart gu neart, agus sin an duine a tha a' dol a bhuadhachadh. Agus sinn a' faicinn mar seo, a chàirdean, gu bheil an Tighearna a' cruinneachadh cuid ann an làithean an òige. Saoil a bheil sinne a' coimhead a-mach airson obair gràis nar cloinn? Uill, nuair a sheallas sinne air ais air eachdraidh na h-eaglais, bha clann air an iompachadh ann an linntean na Gàidhealtachd. Dè tha ceàrr air ar linne? Carson nach biodh dùil againn ri Spiorad Dhè a' dèanamh obair èifeachdach nar cloinn? Carson? Carson? A bheil sinn a' smaoineachadh gu bheil e eu-comasach don an Spiorad a bhith ag iompachadh duine cloinne? Carson a Samuel a chòrd, ach balchan òg? Dè bh' ann an Iosiah, rìgh Iosiah, ach balchan òg, nuair a bha an Tighearna a' dèiligeadh ris? Agus mar sin tha cuid air an cruinneachadh, air an tarraing thuigesan 's air an cruinneachadh nuair a tha iad ann an làithean an òige, nan cloinn, agus iad a' gèilleadh dha. Agus nach brèagha an sealladh a tha sin, nuair a tha neach ann an siud na òige, na bhalach òg, na nighean òg, a' tighinn a chum aithne shlàinteil air Crìosd. Seo, gu bheil seo, a chàirdean, mar as fhaide a tha thu anns an t-saoghal a tha seo gun Dia 's gun dòchas, 's ann as motha a tha thu meudachadh sa pheacadh. Agus nuair a bhuineas gràs Dhè ri d' anam, bidh thu a' coimhead air ais thar nam bliadhnaichean, 's tha iomadach rud a rinn thu anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh, agus bidh e gad leòn, 's math fad làithean do bheatha, agus gum bi thu a' miannachadh gum biodh eòlas air a bhith agad air Crìosd ann an làithean d' òige. Is cuimhnichibh an roghainn air a thoirt dhuinn ann an leabhar Ecclesiastes, cuimhnichibh do Chruthaighear ann an làithean d' òige, gu bheil sin, gu bheil tòrr air a cheangal a-steach ann an sin. Agus chì thu an uair sin cuid eile agus iad air an tarraing nan òganaich. Agus bhuailfeamaid, a chàirdean, na h-òganaich uile a tha nar sgìre, bidh air an tarraing a-steach thuigesan. Nach e nì brèagha a bhiodh an sin? An Tighearna ag obair gu h-èifeachdach am measg ar n-òigridh. Gum bi iad a' cleachdadh na tìodhlacan a thug an Tighearna dhaibh, ann a bhith a' dèanamh seirbheis dhàsan a chum a ghlòir-san. Tha an àm gan cleachdadh gu dìomhain air nithean na beatha seo. Agus tha sinn taingeil gu bheil an Tighearna a' tarraing òganaich thuige fhèin. Tha iadsan a' gèilleadh dhàsan. Gheibh cuid eile ann am meadhan-latha iad air an tarraing thuige, dàrna leth am beatha air a dhol seachad. Ach nach math aig an aois sin fhèin gu bheil an Tighearna gan gairm gu h-èifeachdach gan tarraing thuige. Gheibh feadhainn eile ann an seann aois, nach math nach eil an Tighearna a' fàgail na h-uile gus an ruig iad seann aois. Càit am biodh an eaglais, ach biodh an eaglais ann an suidheachadh bochd. no rud mar sin air a' chùis. Cha tarraing, a chàirdean. Agus 's e seo a' chùis, 's ann gu fearsa a tha iad uile air an tarraing, gu fearsasan. Agus ann a bhith air an tarraing gu fearsasan, seall fhèin na nithean a tha a' buileachadh orra. Maitheanas airson am peacaidhean, gan còmhdachadh le fhìreantachd fhèin, iad a' dol o bhàs gu beatha, agus iad tèarainte anns an. Agus chan eil e gu diofar cò an ceàrnaidh den t-saoghal don am buin iad, tha seo fìor mu na h-uile air an tarraing thuigesan, gu bheil iad uile a' gèilleadh dhàsan. Agus seo a' mhuinntir a-mhàin as urrainn a bhith a' toirt òlach gu toileach do Dhia, òlach bho dhoimhneachd cridhe, òlach a tha a' sruthadh a-mach bho ghràdh Dhè air a dhòrtadh a-mach nan cridhe. Agus mar a tha an dàrna pàirt den an gealladh a tha seo, mar a tha e air a choileanadh gus an latha an-diugh, 's e gu bhith dol air adhart, gu bhith air a choileanadh gu deireadh tìm. 'S bho làithean Àbail, gus am bi an neach mu dheireadh air a thoirt a-steach dhan an rìoghachd, tha sinn a' faicinn gu bheil an cruinneachadh a tha seo a' dol air adhart. Crìosd ri cruinneachadh tro eaglais, tro fhacal an Spioraid, a' mhuinntir sin a bh' air an sgapadh fad is farsaing, agus aig an toirt a-steach ann a sheo mar am buachaille math dhan an aon treud. Agus sin air a bhith a' dol air adhart sìos tro na linntean. Agus sìos tro na linntean, seall fhèin na cumhachd nan aingeal a bha a' cogadh an aghaidh nan nithean seo a rùnaich Dia, agus ga dhèanamh gun deach an eaglais bho neart gu neart. 'S nuair a bha geur-leanmhainn mòr ann, chanadh tu, a bhiodh air cur às do fhianais na h-eaglais, gur ann a bha sin a' neartachadh cùisean, neartachadh cùisean, agus mar gum biodh a' cur eadar-dhealachadh eadar iadsan a bha nan cealgairean agus iadsan anns an robh fìor obair gràis. Agus nach mair gum fàg an Tighearna an eaglais fo gheur-leanmhainn fad nan linntean, oir bhiodh sin air bacadh mòr a chur air cùisean, ach dh'fhairich do gheur-leanmhainn cur às dhan an obair a tha seo. Is cuimhnichibh air an seo, an Spiorad a tha air a roiligeadh anns na matairean, cuimhnich gu bheil an dearbh Spiorad a tha sin air a roiligeadh ann an sluagh Dhè uile. Agus nam b' e toil Dhè gum feumadh tusa a bhith nad mhatair, bhiodh e air an aon ghràs a bhuileachadh ort agus a bhuilich e orrasan. Dèan math dhuinn, a chàirdean, a' dèanamh ùidh anns na matairean mar dhaoine annta fhèin. Cha b' ann annta fhèin a bha an comas sin ann. Dia a thug dhaibh an comas sin. Is cha b' ann bhuapa fhèin a bha e. Nise, thog mi mar-thà ribh mun a' mhatair a bha gu bhith air a chur gu bàs, gu bhith air a losgadh gu bàs, agus an oidhche air a làimh a chur a chorrag os cionn coinneal, 's nach b' urrainn dha fàgail an sin 10 soicind. Agus chuir sin ann am buaireadh 's ann an dorchadas mòr e, ciamar a sheasadh e air an latha a-màireach leis an teine a bha gu bhith air a lasadh fhèin, ach nuair a thàinig an latha a-màireach sheas e. Sin a' nochdadh nach ann uaidh fhèin a bha an neart, ach bho Dhia. Ach b' e sin an t-adhbhar an rud a thogail ach seo. Nach eil, a chàirdean, an aon Spiorad seo annta, nach eil iad airson a bhith ag àicheadh an Tighearna, gu bheil iad airson a bhith dìleas agus seasmhach dhàsan, gu bheil iad airson a bhith glòrachadh ainm, gu bheil iad airson a bhith dol bho neart gu neart? An t-sìde a' dol seachad. We're looking here at the blessing which Jacob conferred upon his son Judah. And we have here, of course, the 12 sons before him, and from the 12 sons we have the 12 tribes. And this blessing was prophetic, that the scepter would not depart from Judah, nor a lawgiver from between his feet, until Shiloh came, and to him would the gathering of the people be. The first part was fulfilled by Shiloh here, is meant the Messiah. It is a word that has got quite a number of connotations, but by and large, it is agreed on amongst expositors that maybe the one who would bring peace, that that would be the best way to understand the meaning of this word. But The obvious thing is that it's referring here to the coming of Christ, the coming of the Messiah. And the first part of the blessing here, or the prophecy here, was fulfilled when he came. God had safeguarded Judah by his providences down until that moment when the Messiah came. The second part of the prophecy is what we were looking at here today, that the coming of Christ and the gathering of the people to him, the two things coinciding. And that has gone on from the time Christ came till this day, and it will continue till the end of time. That is the duty, the responsibility of the church, to bring the gospel of Jesus Christ to all nations. The net of the gospel must be cast wide. It is God's prerogative to bless the word. It is the church's responsibility to bring that word to all nations, to preach the gospel, the whole counsel of God to all nations, and to be fervent and zealous in promoting the interests of his kingdom. And God in his sovereignty, not only does he gather some at a very tender age, and others maybe in their teens, and some halfway through life, middle age, and others in old age. But we also see that he employs his providences as well. In times of reformation, some are brought in. In times of revivals, others are brought in. But by and large, people are brought in through the preaching of the word. If the well-being of the church had depended on revivals, well, the church would have disintegrated. There have been very few revivals, and revivals have been few and far between. It is therefore through the regular preaching of the word that the church is built up. But there are occasions when things are so low in any nation that nothing short of an awakening can restore matters. And there are occasions when an awakening is necessary. There is a difference between an awakening and a revival. Maybe the two correspond, the two coincide. You can't, friends, revive what is dead. So revival primarily belongs to God's people, those in whom there is life. And there are occasions when they might be like a plant that is withering and wilting, and they need to be revived. But an awakening, that is to be applied to those who are dead. Only the power of God can awaken such. So God has been working through the church, through his word and spirit, in fulfilling this part of the promise. And he will go on doing that to the end of time. And we are here today, and we have been made partakers of the redemption purchased by Christ. May we rejoice in him. May we be thankful to him for the work that he has done. And may he, by his word and spirit, enable us to go forward from strength to strength. And may we show to others what he has done to us, and may we show concern for their spiritual well-being. Let us pray. Tighearna glòrmhor, gum bi do bheannachd oirnn, agus gum bi thu a' beannachadh d' fhacal fhèin, gu bheil thu nad Dhia a tha dìleas, a' coileanadh do gheallaidhean. Sinne cho tric mì-fhoighidneach, sinne cho tric a' sealltainn ri ar faireachdainnean, air neo nuair a tha cùisean dorcha mur timcheall, sinn cho coltach ri Peadar, nuair a bha a shùilean air pronnadh, an àite iad a bhith air an t-Slànaighear, aig a bheil comas thar na h-uile nithean. Deònaich ma-thà, nuair a bhios gluasad tre Pheadar, gum bi ar sùil airsan. Thoir dhuinn gràs gu bhith a' feitheamh gu foighidneach ort fhèin, bidh dualchas an uile chionta, sgàth Chrìosd. Amen. Feumaidh sinn a-nis gu bhith a' seinn an dàrna Salm thairis air an 60, Psalm 72, verses 8 to 9. Bidh uachdaranachd aige mar an ceudna, o thoinn gu toinn gu sìor, is ruigidh siud an abhainn mhòr gu iomall crìch gach tìr. Luchd-còmhnaidh fòs an fhàsaich chruaidh, sleuchdaidh iad sìos na làr, an aghaidh dhen imlichidh an aoir, a' tabhairt uallach dha. Ri tharstas nan eileanan tìodhlacan bheir iad uath, le rìghrean Sheba, Seba fòs, tabhartas dha gu luath. Seadh, fòs na fhianais sleuchdaidh sìos gach riar-thalamh tràth, gach ginealach air feadh gach tìr, dha seirbheis nì a ghnàth. Dà earrainn bhon an ochdamh earrainn, bidh uachdaranachd aige mar an ceudna, o thoinn gu toinn gu sìorraidh.